Assalamualaikum guys, kali ini Bursa Ayam Hias Magelang sudah berada di kandang burung merah India. Kali ini kami akan bahas apa saja yang harus diperhatikan menjelang musim kawin tiba. Tentunya faktor pakan teman-teman, pemberian tambahan nutrisi seperti kecambah, sayur-sayuran, setelah itu buah-buahan dan tambahan protein seperti jangkrik dan ulat Hongkong bermanfaat untuk menambah nutrisi burung merah India agar tetap terjaga di saat musim kawin tiba. Tentunya untuk menjaga telur burung merah India tetap terjaga kefertilannya. Gimana? Pengen budidaya burung merah India yang cantik ini? Bisa hubungi kami, Bursa Ayam Hias Magelang, gudang yang hias di Indonesia. Salam lestari.